Öldin hennar, 1934. Aðalheiður Hólm hét hún og var oftast kölluð Heiða. Hún var fædd árið 1915 og er því jafn gömul kosningarétti kvenna og hefði orðið 100 ára haustið 2015 ef hún lifað. Heiða byrjaði unga vinna fyrir sér strax eftir fermingu, var hún send hingað og þangað til að vinna fyrir sér sem vinnukona. Hún gerðist verkakona á Álafossi og var vinnukona í vistum í Reykjavík. En 17 ára gömul hóf hún vinnu á Landspítalanum sem gangastúlka. Á þeim árum voru verkakonur á sjúkrastofnunum fullkomlega réttlausar. Þetta voru gangastúlkur, stúlkur sem unnu við matseld, hreingerningar og annað slíkt. Og þær unnu gríðarlega langa vinnudag, 10-12 tíma vinnudag, þar sem voru í eldhúsum unnu 14 stundir á dag. Og vinnuvikan var þetta frá 72 stundum og upp í 84 stundir. Þær átti sér í rauninni ekkert einkalíf utan vinnunar og launin voru það lægsta sem tíðkaðist. Í miðri heimskreppu lækka laun þessara ófaglærðu stúlkna á Landspítalanum. Þær brugðust til varnar, töluðu við aðra starfstúlkur í sömu stöðu á öðrum stofnunum og ákveða fund, seint um kvöld, á Vífilsstöðum. Til þess að enginn fái nú spurn af því sem ég væntum er, þá setjist þær á þúfur út í hrauni, sex saman. Flesta voru þær á fertugsaldri, síðan Heiða, sem var langyngst, rétt 18 ára gömul. Þetta var vorið 1934. Þær semja mótmælaskjal þarna á þúfunum og færa það yfirvaldi spítalana og var vel tekið en enga síður þá bar þetta engan árangur. Og þær sjá það að ekkert muni vinnast nema með samstöðu. Og í júlí 1934 stofnaði sitt eigið stéttarfélag, starfstúlknafélagið Sókn. Og að því að Heiða hafði alltaf verið send á fund ráðamanna, á fund yfirlækna spítalana til þess að tala fyrir kaupkröfum og bættum vinnutíma, þá kom það í hennar hlut að vera formaður. Í hönd fór 12 ára formennska í merkilegu stéttarfélagi. Innan árs frá stofnun þess árið 1935 lönduðu þær fyrsta samningnum við ríki og einkastofnunir sem snerist um það að stytta vinnutíman úr í alltaf 80 stunda vinnuviku í að hámarki 60 stundir. Í honum fengu þær einnig launauppbót og veikindadaga sem ekki þótti sjálfsagt á þeim tíma. Það er óhætt að segja að Sókn hafi unnið mikla sigra á skömmum tíma. Heiða hafði ekki áhuga á vegtillum. Hún hafði engan áhuga á því að sækja fram til frama. Hún svaraði kalli og vann þar sem þurfti að vinna og svo kvaddi hún vettvanginn, átakalaust og áreynslulaust. Þrítug kvaddi Heiða Ísland og fluttist til Hollands með eiginmanni sínum þar sem hún ól 3 börn og bjó alla tíð síðan. Og þegar hún hvarf úr íslenski stéttabaróttu 1946 var hún örþreytt og óskaplega fegin. En hún saknaði einskis þegar hún hvarf frá Íslandi. Heiða Hólm lést í borginni Utrecht í Hollandi árið 2005.